Sañäni jilat kullakanaka, 72 marani Rebelinda kullakaxa, jupasti walrakiw kunakit yatiqa ukanakasa yatichasaraki waynpacha, tawaqpacha jupanakaru localidad tuqiw jutana, uñjt'añäni. Loreto tuqiw jutan, Tigre jawirqaw uyaw jutan, Pensión 65 taypinkirix, ukanrakiw jakasi Rebelinda Tuytuy Aranda sutiniw, jupax 72 maran, jichhax Tamshi tuqit yatichirixiw, ukat Intuto localidad tuqit wayn tawaqunakaru yatichasaraki. Wali ch'amt'asis munasiñampix, kunakit 20 kilometronakat, jach'a quqanakat, tununakapan lipkatäta jan ukasax warkkatataskix, jall ukanakampix suma yajanakpuniw lurt'ix, kamisas, suma munkañ pichañanak, canastonak, abaniconak, yaqha yajanakas. Rebelinda jupax jisk'atpachaw ukham apnaqt'añ yatirakïn, juparux awk taykanakapaw yatichst'awarakïn, jupax sapürux 80 pichañanakkam, ukat jach'a suma munkañ canastonakkamaw lurt'arak. Ukham jupa irnaqt'atat, Rebelinda jupax, khitinakatix ch'umi tuqiw jutat juk'amp uñt'añ munapchix, jupanakatakix utaps sumrakiw wakichi. Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social. Ponle puncha y ganamos todos, Perú. Gobierno del Perú.